Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr benim kollegam, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın jurnalisti Lüdmila Novak. Zamannarsan, Lüdmila, bu studiyada da selämneerim seni. Çok saa ol, ani bakmadan senin dä sıkı grafiinä, çünkü aftanın bitkisi, buldun vakıt da katılêrsın büünkü bizim kolvermemizä. İsteerim zaman hayır olsun hepsinä, zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Hem dä isteerim sölemää saa olasınız, ani teklif ettiniz programanızda pay alayım. Çünkü bän nicä bir musaafir diil sık pay alêrım, taa sık kendim götürecäm programaların, ama büün dä deneyecez bölä dä rolü oynamaa. Çünkü ölä kararladılar bizim redaktorlarımız, ani yazmaa deyni bir ţikl programa, angıları baalı bizim ana dilimizdän, biz mutlaka lääzım bu işi yapalım. Başlayacez. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Ana dilinä hem yazısına adalı programalar Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında ilerleerlär. Kim o şindi sade koştu televizionu, isteerim sölemää, ani efirdä Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası Gagauziya gün-gündän programasının hem nişannêêrım, ani bu yıl kompaniyanın uzmannarınnan kabledildi karar yazmaa deyni programaları kompaniyanın uzmannarınnan, angıları diil bir yıl çalışêrlar bu uurda, ilerlederlär, zenginnederlär hem koruyêrlar bizim ana dilimizi, geçirip onu bizim evlat boylarımıza, nasıl onu bizä geçirdilär bizim baş bobalarımız, analarımız. Lüdmila, yakın 10 yıl nasıl sän bizimnän barabar çalışêrsın, gagauz dilini ilerledersin, yazêrsın türlü materialları, türlü temalara görä reportajları, nicä rus, ölä dä bizim ana dilimizdä. Senin bakışına görä, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı kompaniyanın baş davasını başarılı mı geçirerlär ana dilin ilerlemesindä? Düşünerim, ani elbetki başarılı geçirerlär bu işi, neçinki çok yıl sıradan savaşêrlar ilerletmää gagauz dilini. Düşünerim, ani onnar bunu yapêrlar, hem dä biz bunu savaşêrız yapmaa diil sade, ani bu lääzım yapılsın, ani gagauz dili lääzım ilerlensin, ani bu işin sırası, ama düşünerim, ani hepsi, kim lafeder GRT cümnä kompaniyasında gagauz dilindä, gösterer kendi sevgisini bu dilä. Kendi büük sevgisini bu dilä, neçinki eer sevmeersin sän kendi dilini, ozaman iş tä olêr zoruna. Geçer zoruna da yapêrsın onu zoruna, ama ne kadar taa çok sän seversin kendi dilini, sän açık üreklän yapêrsın kendi materiallarını, sana ilin geler bu dil, sän ilin kullanêrsın onu, neçinki, neçin söleyim, bu ana dili. Ana dili, onuştan biz savaşêrız programaları çıkarmaa bu dildä, gagauz dilindä. Savaşêrız haberleri yapmaa genä bu gagauz dilindä. Arêêrız programaların kahramannarını maasuz lafetsinnär gagauz dilindä. Çoyu insan karşı geler onunnan, ani sakınêr lafetmää gagauz dilindä, ama savaşêrız onnarlan laflaşmaa, annatmaa, ne kadar gözäl bu dil, da utanmayın, buyurun, gelin, pay alın bizim programalarda, söläyin kendi sevginizi, açın kendi sevginizi bu dilä. Gösterin, ani siz elbetki bilersiniz bu dili. Korkmayın, ani bu dildä katılêr başka aşırıdan, başka dillerdän alınmış laflar. Yok ne yapmaa, bän düşünerim, az var ölä dil, neredä yok katılı başka dillerdän laflar. Bu istoriyaylan baalı. Bu diil sade baalı onunnan, ani deyecez, kimi dillär diil zengin. Onnar zengin kendicesinä, ama ölä olêr istoriya, ani bekim komuşu halklar bir erdä yannaşık vardılar, bekim başka devletlerdän insannar gelinmää. Da hepsi kendi kulturasını verer, paylaşêr kendi kulturasınnan bu dillerdä, bu erlerdä, yaşamak erlerindä da kimi laflar katılêrlar. Onuştan bän düşünerim, ani bizim, benim kollegalarım yapêrlar büük iş, çok yıl sıradan, şindän deyecez, bän yakın 10 yıl burada GRT cümnä kompaniyasında, ama bendä var kollegalar 20-dän dä zeedä, 30-dan da zeedä çalışêrlar burada, da yapêrlar pek büük iş. İlerlederlär bizim dilimizi. Neçinki eer biz dä onu ilerletmeeriz, ozaman kim bunu yapacek acaba? Bän ne isteerim eklemää, Lüdmila, ani bu kadar yıl çalışıp burada, götürüp gagauz dilini, Bän düşünerim şindi gagauzça, hem dä sanêrım, ani benim çoyu kolegalarım düşünerlär gagauz dilindä. Da bu biraz kolayladêr bizim işimizi, yazmaa deyni tekstleri, götürmää deyni programalar bizim ana dilimizdä. Dooru söleersiniz, neçinki bän kendim dä getirerim aklıma benim üüredicimi universitettä. Bän kendim bir vakıt, bana taa ilindi düşünmää rusça, yazarkana сочинениялар deyecez, rus dilindän genä alınma laf. Yazarkana yaratmaları, bana taa ilindi düşünmää rusça. Bän yazardım teksti rusça, nesoy bän görerim bu temaya görä, açıklardım temayı. Da sora bana istärdim, olsun gagauz dilindä ölä laflar, savaşardım onnarı bulmaa, ani yazmaa gagauz dilindä bu, hep bu сочинение. Ama o sorardım üürediciyä, nesoy olacek bu laf, nesoy olacek bu laf, nesoy olacek bu laf birleşmesi. O bana verdi bir nasaat. İi nasaat, bän düşünerim. Ani şindi dä geler aklıma, ama bän o zaman pek annamadım bunu. Ama sora yavaş-yavaş iş sırasında bän annadım, ani elbetki lääzım düşünmää gagauzça. O bana söledi, sän açan isteersin yazmaa, çeket düşünmää gagauzça. Gelsin fikirlerin hep bu temaya görä, ama gagauzça. Bän başladım bu nasaadı kullanmaa. Da elbetki dooru. Dooru, ani taa ilin yazmaa, taa ilin açıklamaa kendi fikirlerini, açan başlêêrsın düşünmää gagauzça. Diil katılan başka dillerdän. Bu taa zor çevirmää. Razgeler, açan lääzım tekstleri çevirmää. Ama bu başka, bu haber tekstlerini biz çevireriz. Başka bir informaţiya. Ama açan ne isteersin sän vermää içindän, nesoy temaya görä açıklamaa, kendi fikirlerini açıklamaa. Elbetki, taa islää düşünmää ana dilindä, eer sän isteersin taa gözäl açıklamaa bu temayı. Kim o üüredici, angısı verdi sana deyni bu nasaatı? Pek önemli nasaat. Üüredici, bana geler o şindi, gagauz kafedrasında o üüretmeer. Onu tutmêêrım aklımda. O ilk, çok yıl geeri, açan bän taa kablettim bu üüsek okulda üürendim, gagauz kafedrasında. Benim gelecää soruşum, Lüdmila, baalı bununnan, sanêrım, ani meraklı olacek cuvap edäsin bu soruşa da, angısı sana pek yakın, çünkü senin hepsi baalı. Nicä bileriz, Lüdmila, sän kendi yaşamanı baaladın gagauz dilin ilerlemesinnän, o üzerä ani başardın Komrat devlet universitetini millet kulturanın fakultetini, gagauz hem rumın dilleri hem literatura fakultetini, ölä mi? Zanaatta bu dillerdä hem literaturada filolog. Bunnardan kaarä taa sän başardın hep Komrat devlet universitetindä iki magistratura ayırı zanaatlarda. Bu çok eder. Çünkü erindä durmadın, ama ileri dooru kaarleştirdin bilgilerini, angılarını kullanêrsın kendi sevgili işindä. Neçin deerim sevgili işindä? Çünkü yanaşıkta seninnän oturêrız da görerim, ne kadar derin fikirleri sän açêrsın kendi tekstlerindä. Bu pek çok eder. Yazıp iki dildä materialları, nesoysa zorluklarlan karşı gelersin mi işindä, maasuz gagauz dilindä deyecez, gelärsän, nesoy açıklayasın büün, yakışarsa da. Biz zorluklarlan nesoy söleyim. Benim, isteerim kısadan zorluklar için, sora da çevrilecäm geeri bir damna istoriya, o bilgileri, angılarını bän kablettim. Bän düşünerim, zorluklarlan karşı gelmeer hem yannışlıklarlan o kişilär, kim işlämeerlär. Dooru. Ne kadar sän taa çok çalışêrsın burada, sän herzaman işin sırasında kimi sıra gelersin zorluklarlan, karşı gelersin o zorluklarlan. Bekim dä kimi sıra yannışlıklarlan da nesoysa geler, karşı gelersin. Ama biz savaşêrız onnarı geçmää, kullanêrız türlü kiyatları, türlü informaţiya, neredä internet, neredä türlü sözlükleri kullanêrız, neredä kullanêrız informaţiya baalı gramatikaylan. Neçinki bizim işin sırasında biz, var işimiz tekstlärlän. Bu tekstlär lääzım diil sade siiredicilär işitsinnär. Ama bizdä saytta da onnar yazılêrlar. Onuştan onnar lääzım kurulsun gramatikaya da görä. Dooru. Dooru. Onuştan bizdä büük iş yapılêr. İsteerim sölemää, ani siiredicilär hem okuyucular görärkän, açarkan saytı, oturarkan televizorun önünä, osa kompyuterin önünä da işidärkän bizim haberleri, o haberlär onnara etişincä, yapılêr pek büük iş, pek büük hazırlanmak. Kimi sıra sanêr, çok sıra işittim bölä iş, ani söleerlär, ne siz yapêrsınız? Siz alêrsınız mikrofonu da gezersiniz gorod içindä. Böri, böri, böri. Sanêrlar kimi, nu, bän sanêrım, ani diil hepsi. No var ölä proţent, ani sanêr, ani bizim işimiz pek kolay. Neçinki biz gezineriz. Ötää mi, geeri mi, iş görünmeer. Ama içindä, burada kompaniyada bu iş yapılêr pek büük. Gelersin, montaj işini dä yapêrsın. Deyecez, yazêrsın tekstini, düşünersin, angı soruşları mı yapmaa, nesoy açıklamaa dooru bu temayı, bu temayı, başka temayı. Her taraftan açıklamaa. Neçinki verärkän, deyecez, haberi, biz bakêrız, ani hepsi sızıntılardan olsun, tarafları, hepsi sözleşsin dooru, hepsi sölesin maasuz dooru informaţiyayı. Deyecez, bizdä genä katılêr, katılma laf, ответственность var. Cuvaplık. Cuvaplık bu uurda, neçinki bu senin informaţiyan, sän onu lääzım dooru getiräsin siiredicilerä. O etişsin dooru bir informaţiya. Dooru onu kurasın da, dooru kurasın onu da. Onuştan bän isteerim sölemää, ani pek büük iş yapılêr o vakıttan, açan bu material şindän sora hazır da girer haber programasına. Da dooru, biz kimi sıra karşı geleriz zorluklarlan, bekim kimi lafı, biz dä insanız, saygılı siiredicilär, biz dä var nasıl işin sırasında kimi lafları bilmeyelim. Neçinki yıl-yıldan peydalanêr eni laflar, eni, deyecez, sferalar, neredä sän o lafı taa kullanmadın, sän bilmeersin, o bir eni laf. Onuştan o lafları da bakêrız sözlüklerdä, biri-birimizinnän nasaat ederiz, kolegalar biri-birlerinä dä yardım ederlär bu iştä. Başka bilim insannarına danışêrız, ani dooru bu lafı ileri dooru kullanmaa. Sanêrım, ani savaşêrız bu işi yapmaa ii. Nu, ama nesoy siz şindän düşüneceniz, nesoy nota koyaceniz, o şindän siiredicilär bizä koyêrlar nota bizim işimizä. Gagauz dilinnän, dooru sölediniz nicä ileri, ani bän baaladım yaşamamı gagauz dilinnän, çıkêr, ani baaladım şindiki dä vakıdımı gagauz dilinnän. Ama düşünerim, ani gagauz dili bana geldi küçüklük vakıdından. Anadan, bobadan, ayledän. Dedi, söleerlär, te babuları işitmişlär, däduları. Bendä ölä oldu, ani benim babum, bän taa küçüktüm, bir 5 yaşında o geçindi. Tutmêêrım aklımda, biz çok lafedelim gagauzça, onun için tutmêêrım aklımda onnarı. Dädular da hep ölä oldu, ani geçindilär. Ama ana, boba evdä lafedärdilär gagauzça. Bekim çıkarkan sokaa, insan o kadar lafetmärdi. Ama ana, boba lafedärdi gagauzça, hem dä düşünerim, bu pek önemli bir iş. Neçinki dooru okulda mı var nasıl annamaa, işitmää bu dili. Ama en ilk laflar, angılarını insan üürener, uşaklar üürener evdä, hem dä karşı geler onnara evdä, o en önemli. Onnar en çok gelerlär sora aklına, onnarı en ilk üürenersin. Da bütün yaşamak tutêrsın aklında. Okulda, gittiylän okula, bän bilärdim gagauz dilini, ama bilärdim, nicä sölemää, gagauz dilini, ani aylä içindä lafedersin, разговорную речь. Okulda ölä oldu, ani dokuzuncu klasadan bän gagauz dilini üürenmedim. Neçinki o vakıtlar klas paylaşardı iki grupaya. Sölärdilär, ayırın ya gagauz dilini, kimi üürener, ya da rumın dilini. Benim anam, bobam ölä bana verdilär bir nasaat: sän gagauz dilini, kızım, bilersin lafetmää, ama üüren rumın dilini dä. Da bän dokuzuncu klasadan üürendim rumın dilini. Ama geçtiylän Gavril Gaydarcı liţeyinä üürenmää ileri dooru, ölä karşı geldim onunnan, ani orada lääzımdı bilmää maasuz hem gagauz, hem rumın, hem başka da dilleri, kim inglez dilini, kim yabancı dilleri, da, da ölä karşı geldim onunnan, ani orada bunu hep istärdilär. Eer sän üürenmedin dä, ama hep o kadar çekedersin. Ama çekedersin, kimisä 9 yıl üürenmiş, kimisä şindi ilk çekeder. Çünkü programaya koyulu o şindi. Programaya koyulu da bakmêêrlar, üürendin mi, üürenmedin mi. Bän karşı geldim gramatikaylan hem dä literaturaylan, deyecez, 10. klasta. Ama 3 yılın sırasında üüsek notaya verdim bakalavrayı, 9. Bän sanêrım, ani 3 yılın sırasında üürenmää gagauz dilini, bän onu bilärdim, ama te üürenmää dooru gramatikayca, literaturayı, bizä zengin literatura. Onuştan o kısa vakıtta lääzımdı bunu hepsini. Bän pek beenärdim okumaa literaturayı. Onuştan düşünerim, ani bana ilin geldi gagauz literaturası da, o beni meraklandırdı. 3 yılın sırasında bän bakalavrayı verdim ii nota, düşünerim, ani ileri dooru da bitirdiylän liţeyi, ileri dooru da baaladım kendimi gagauz kafedrasından, milli fakultettä üürendim gagauz hem dä rumun dillerini, filologiya. Sora geçti vakıt, bän kablettim şindän sora magistraturayı. Hep 15-inci yılda, dooru söleersin, 15-inci yılda bitirdim gagauz kafedrasını, magistraturayı. Diil çoktan da 23-üncü yılda bitirdim rumun kafedrasını, Rumun universiteti Galaţtan bizdä geçirärdi bu bilgileri, onuştan te onu da başardım. Da düşünerim, isteerim sölemää bir nasaat, ani söleerlär, ani kısa vakıtta yok nasıl bu dili ii uura kendinä götürmää, bilgileri kaldırmaa. Bän düşünerim, ani bän örnek gibi, açan var isteyiş, açan var haves, haves, o zaman hepsi olêr. Pek dooru söledin, Lüdmila. Ondan kaarä, ani yazêrsın türlü temalara görä reportajları, sän Ecä Ecä programasında hazırlêêrsın, bulup hem dä buluşup meraklı insannarlan, türlü ecelärlän. Bu programa reytingli, nicä dä başka programalar, onu çok severlär siiredicilär. Var mı nasıl büün aklına getiräsin bir en sevän seninnän programayı, angısı seni raat brakmêêr, bakmadan ona, ani herbir programa kendicesinä pek meraklı? Bän bu programayı birkaç yıl sıradan şindän sora götürerim. Meraklı bir programa neçin? Karşı gelerim çok meraklı insannarlan, angıları açıklêêrlar programada kendi yaşamasını, kendi bilgilerini, kendi bakışlarını yaşamaya. Çok, çok iş, meraklı işleri annadêrlar, çok faydalı işleri annadêrlar, neçinki taa çoyu kahramannar benim programamda yaşlı insannar. Bän düşünerim, ani ayırmaa benim programalarımı, angısı taa meraklı, angısı diil taa meraklı, yok nasıl, neçinki herbir insan, herbir kahraman, angısı pay aldı benim programamda, o savaştı açmaa kendi canını bu programada. Neçinki bu yarım saatlık programada biz savaşêrız açmaa insanın yaşamasını, deyecez, bir 60 mı, 70 mi yaşında bu insan. Düşünerim, ani az yarım saatlık, ama savaşêrız en, en önemli etapları annatmaa o insan için dä, bizim siiredicilär dä annasınnar, ne kadar önemli hem dä ne kadar meraklı bu insan, ne kadar meraklı onun yaşaması hem dä ne kadar faydalı onun yaptıkları, angılarını o etiştirmiş yapmaa bu yaşamasında. Ne geler aklıma? Geler aklıma Çeşmäküüdä bir muzıkantlan vardır, çıkardık programayı. Pek gözäl, pek şen adamdı, pek gözäl türküleri çaldı. O düünnerdä çok vakıt çalardı. Onuştan pek bizä havezi kaldırardı bu programada. Ana için dä türküleri çalardı, başka da türküleri oynardı garmoniyada, hem dä çalardı, hem dä oynardı garmoniyada da, o da tutêrım aklımda, ani annadardı, ani sevgi geldi taa maalesindän, küçüklüündän. Neçin bän söleerim, ani küçüklük vakıdı pek önemli, ani açan eni informaţiya üürenmää, neçinki küçüklük vakıdından nicä tölä te adım-adım hem dä kirpiçik-kirpiçik bir tölä te bilgilär gelerlär uşaa. Yavaş, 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 yavaş da geler te bu meraklık ona. Açan o sevän zanaatınnan zanaatlanêr. Kayılım bütündän, Lüdmila. Sän nicä avtonomiyanın yaşayanı, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmanı, çalışêrsın tek kompaniyada dünnedä, angısında türlü programalar, haberlär gagauz dilindä yayınnanêrlar. Sölesänä, bizim ana dilin gelecesi var mı? Çünkü türlü-türlü bakışlar bu üzerä. Sän ne söleyecän? Bän düşünerim, ani gagauz dilinin gelecää herzaman vardı, var hem dä olacek ta. Neçinki biz hepsimiz barabar, kol-kola, GRT cümnä kompaniyanın işçileri, başka kurumnar, üüredicilär, terbiedicilär, analar, bobalar da burada oynêêr büük rolu. Zerä uşakları üürederlär evdän. Hepsi kol-kola savaşêrız, gagauz dili ilerlesin, gagauz dili unudulmasın, hem dä gagauz dili sevsin hepsi insan. Hepsi insan, hepsi yaşayannar unutmasınnar bu dili, ne kadar taa sık lafederiz bu dildä. Bän düşünerim, o kadar da o yaşayacek. Ne kadar biz savaşacez onda lafetmää, neçinki kimi sıra vardı gençlerin aralarında, ani sölärdilär: "Bän te neçin lafetmeersin gagauz dilindä, ama bän utanêrım." Ama ana dilindän var nasıl mı utanmaa? Yok neän uzaa gitmää ana dilindän. Sän gagauzsun. Yok nereyi uzaa bundan gitmää. Sän gagauzsun, bu da senin anan dilin. Ana dilindän yok nasıl utanmaa. O nicä utanmaa ana dilindän, nicä anandan, bobandan utanmaa. Sän bekim lafetmeersin, bilmeersin, istämeersin üürenmää gagauz dilini. Sän dä lääzım unudasın, ani senin kanın gagauzlardan geçti. Bundan yok nereyi uzaa gitmää, onuştan da düşünerim, ani ne kadar gagauzlar bunu unutmayaceklar, ne kadar çok vakıt bunu unutmayaceklar, ne kadar taa çok vakıt bunu ilerledeceklär, te deerim, te bu yavaş-yavaş gibi, basamak gibi. Başlayaceklar analar, bobalar evdän. Gençlär, genç analar, bobalar unutmayaceklar lafetmää gagauz dilindä, ama kendi uşaklarlan da lafedeceklär gagauz dilindä, utanmayaceklar. O zaman uşaklar açan üüreneceklär küçüklüündän evdän, evdä lafetmää bu dildä, ileri dooru da terbiedicilärlän hep ölä lafedeceklär gagauz dilindä, utanmayaceklar. İleri dooru okul hep kendi adımını yapacek, kendi işini yapacek. Biz dä, GRT cümnä kompaniyanın işçileri, jurnalistleri savaşacez hepsini yapmaa, ki gagauz dili unudulmasın, ki gagauz dili ilerlesin, ki gagauz dili kalsın hep ölä sevän dil, nicä dä ileri, nicä dä o içindän çok-çok yıl kalêr bizä deyni cana yakın bizim ana dilimiz. Diil bir sıra bu studiyanın içindän söledim, hem dä taa bir sıra tekrarlayacam, ani mutlaka hem dä herbir insanın borcu bilsin kendi ana dilini. 35 yıl bu yıl tamannanacek, nasıl kuruldu Gagauz Eri. Bu vakıdın içindä çok yapıldı, ki bizim ana dilimiz ilerlesin, zenginnesin hem korunsun. Ama taa çok işlär lääzım yapılsınnar nicä dilin, ölä dä literaturanın ilerlemesindä. Dil varkana, yaşarkana, halk ta yaşêêr. Büün senin var kolayın, Lüdmila, danışasın o Gagauziyanın yaşayannarına, angıları bilmeerlär, ne soysa sebep için ana dilini üürenmeerlär. Neçin herbir insan mutlaka lääzım bilsin kendi ana dilini? Nicä bän dä söledim, nicä dä bän söledim, bizim halkımız o kadar vakıt yaşayacek, ne kadar onun yaşayannarı, maasuz gagauzlar, utanmayaceklar kendi ana dilindän. Ana dilindän yok nasıl utanmaa, ana dilini lääzım bilmää, ana dilini lääzım kullanmaa. Bekim her erdä, herbir strukturada onu kullanmêêrsın, neçinki biz büün göreriz, ani rus dilindä taa sık, devlet dilindä taa sık dokumentaţiya, taa isteyişlär başka. Ama hep o kadar gagauz dilini lääzım katmaa. Beki diil dokumentaţiya, zerä dokumentaţiya taa az var gagauz dilindä, ama makar ki biri-birinnän lafedärkän, biri-birinnän sözleşärkän. Diil sade okula geldin, gagauz dilin, deyecez, urokta bulunan, lafettin mi, lafetmedin mi gagauz dilindä, ama açan dostlarlan lafedersin, analarlan, bobalarlan, açan lafedersin yakındakı insannarlan, gagauz dilini lääzım sevmää. O kadar da düşünerim, biz gagauzlar bekim diil çokuz, ama ne kadar biz kol-kola, ne kadar biz taa sık tutunacez biri-birimizä, hem dä ne kadar biz taa sık lafedecez gagauz dilimizdä, bizim hepsimiz, düşünerim, ani te bu adım-adım bizim gagauz dili ilerlenecek. Da hepsimiz bizdän, bekim sän yazmêêrsın şiir, bekim kimisi yazmêêr bişey taa, diil hepsi poet hem yazıcı. Dooru, poetlar, yazıcılar büük bir adım yapêrlar ki gagauz dili ilerlesin. Ama başka da insan yaşayannar, onnar da savaşêrlar kendi adımını yapmaa bu iştä, bu ilerlemektä. Açan makar ki sözleşerlär bu dildä, makar ki lafederlär biri-birinnän. Lüdmila, çünkü bizim kolegamız Maksim Zlatov gösterer, ani bizim programamız yaklaşêr sonuna. Var taa bir soruşum, yakışarsa cuvap edäsin ona da, başarêrız bununnan. 2010-cu yılda UNESCO kurumu dünnedä kaybelän dilleri atlasının prezentaţiyasında haberlediydi, ani asirin bitkisinädän zamandaşta kullanılan dillerin yarısı dünnedän kaybelecek, bu sayıya girer gagauz dili dä. Sebebin birisi baalı onunnan, ani az insan onu kullanêr. Bizsa, Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın uzmannarı, çalışıp tek kompaniyada dünnedä, angısı gagauz dilindä öter, sanêrım, ani gagauz dili çıkarılacek bu atlastan. Çünkü pek çok iş yapılêr terbiedicilärlän, üüredicilärlän, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin uzmannarınnan, yazıcılarlan hem çoyu başkalarınnan. Ne söleyecän bunun için? Kayılım sizinnän, ani, elbetki, pek çok iş yapılêr bu uurda. Bu hepsi bilim insannarlan, hepsi üüredicilärlän, terbiedicilärlän. GRT cümnä kompaniyasında da çok iş yapılêr, ani gagauz dili ilerlesin. Bän düşünerim, açan te bu hepsi kurumnar barabar yapaceklar ileri dooru da bu işi, gagauz dili unudulmayacek. Gagauz dili bilinecek, bekim dä meraklandıracek başka da halklardan insanı, kim isteyecek tanışmaa bu dillän. Neçinki bizim dilimiz gözäl, bizim dilimiz faydalı hepsi gagauzlara deyni, neçinki ana dili kalêr ana dili. Atılma dilindän, halkım. Dooru laflar. Laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Taa bir sıra söleyecäm, çok saa olasınız, Lüdmila, ani geldin, buldun vakıt, cuvap ettin soruşlarıma, hem dä annattın, nicä Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın uzmannarı çok yılların süresindä ilerlederlär, korêrlar hem zenginnederlär bizim paalı, şıralı hem gözäl ana dilimizi. Saa olasınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannar, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu benim kolegam, Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın jurnalisti Lüdmila Novak. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.